Ja, no ik bin ynmiddels oankaam yn Nes. En dit is ek ús lêste adres. Mar we sille dit moaie blommepakket en it lekkere bôlepakket fan echte bakker Eddy de Jong en de boskjesblommen fan Jilderda's Bloemenboutique noch even ôflevere natuerlik. En wol by de skoanheit fan Anneke. No, ik sjoch hjir al in protte rumoer yn de strjitte. We hawwe hiel wat foar wat opskodding soarge, dus we sille even sjen. As it goed is, binne se wol thús. Want mefrou siet krekt al lekker foar de, foar de hús, lekker yn it sintsje. Dus ik rin der even hinne. En dan sil ik hjir even, even iemand ferrasse. Ja. Nee, ja, ik ha hjir hiel wat yn de hannen. En ik moat op nûmer 32 wêze. Dêr stiet de man. Ja, mar ik moat foar menear wêze. Wat is jo namme? Jan van Dijk. En jo hawwe in dochter, dy hyt Anneke? Ja, skoandochter. Skoandochter. Ja. Ja, dy hat jo opjûn. Zo, de meter, dat is moai. Ja. Hoi. Want hoefolle bern ha je? Seis. En hoefolle lytsbern? 19. Tsja, dat is, eh, dat is hiel wat. Ja, seker. En mar jo stean altyd foar iderien eh, klear en se kinne altyd hjir delkomme. Ja, dy fregen ek al wer, kinst ek even wat dwaan? No, ik sei, as ik thús klear bin, dan kom ik by jim. Sjoch? Want wat dogge jo al sa al? Ik bin AOW'er, hè? Dus je dogge even wat klusjes steeds mar foar oaren. Ja, wat skjinmeitsje en wat fervje en uh, sa sa wat. Sjoch? Ja, ik fyn it wol grappich, hè. Ja, no sjoch, ik ha, ik ha de hannen fol. Ik ha hjir in bos blommen. Oh, wat geweldich. Dat is ek noch vaderdag moarn. Ja, dêr is it ek foar. En in lekker ontbijtje. Ja, dat komt fan de bakker. Dêr kin je moarn uh, lekker fan genieten. Oh, dat is super, hè. Sjoch, krijst de blom fan my. Dat liket derop, of net? Ja, wis. Super. Dy Anneke. Fan, eh, dankewol. Ja, nou, Anneke hat derfoar soarge ynderdaad dat je dit, uh, dit krije. Ja, no. Dus uh, no, ik kin der lekker fan genieten. Myn dei is wer goed. Of net? Dat tocht ik, ja. Dit, uh, dit is in moai meinaam, net? Dan sil ik, de, dan sil ik even de bern belje dat se moarn mar net komme, want ik allinne wol op. ja, ta. Ja, hoe redden wij? No, jo hawwe it ek dik fertsjinne, dus uh, mar der lekker fan genieten. Dankewol. Bêst genôch.